Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит Саха телевидениетигэр асчыттар биэриибитин саҕалыыбыт уонна ону кытары кулинарнай блокпутун эмиэ саҕалыыбыт. Ити кулинарнай блок миэнэ. Дьол курдук барыта билбит буолуохтаах токудук Мария Николаевна Сергеева бу быара хуохтар диэн айар бөлөх дьэ саамай сулуһа норуокка биллэринэн Моруса диэннэн билэбит биһиги. Онон бүгүн биһиэхэ ыҥырыыбытын кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтанабын. Онон дьэ көрөөччүбүтэр аан бастаан тугастаан көрдөрөбүтүй? Дьэ мин бастатан туран бу телевизор көрөөччүлэри уонна подписчиктарбын бөрө уһуктар ааттарыттан ис сүрэхпиттэн санаабын ууран туран эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт үрдүктэн үрдүк ситиһиини, главное доруобуйаны. Дьэ уонна кытаатан то киэһэ аайы көрөөрүн диибин. Тэ мин ыһылтан ордук бу кулинарнай блок Ыыттын. Ыыттым, астаатым аҕай, көрдөрдүм аҕай, үбэлээтим, амалаатым аҕай. Ону ити халайааччым манна хата уһуоҕуттан үөрэбин. Мария Андреевна наар миигин куһаҕан баҕайы, мөттөх баҕайы асчыт курдук көрдөрөр. Дьигинэн мин үтээх иһин сахалыы махалы, сахалыы махалы астыыбын ээ. Дьэ. Ону кини быллана айас сатаабат курдук көрдөрөр. Икрабын уонна туохпун сальтисоммун аҕалыах буоттум. Уонна ити айас таһыгыр умнам исти. Чето сальтисонум биллэ, бары билээҕит, ону ас, ас көрдөрбүтүм. Ол иһин? Ол иһин булана билигин бу дьэ сахалыы убаһа этэллэбин. Дьэ уонна мин оннук маннык ити арааһынай оту маһы укпаппын, араастаан онно-манна буккуйбаппын, хахалыы-махалыы Ыллым да бэйэтинэн. Ыллым да бэйэтинэн убаһабыт этин кырбаан бараммын, ыбылы лууктаан, туустаан баран, сахсыйан бараммын духуопка уган биһэбин. Ол иһин тан бахадара олох пакеттаах киирэн кэбикэ дьиибэргээтим этэ. Ол пакетынан тугун эрийдиэм. Уонна отукайын была үрдээх үчүгэй буолар бэйэтэ Суогар буһан, туох да ааттаах. Дьэ, бырааһынньыктааҕы ханталыга дьэ менюҥ төһө түргэнник уларыйар? Ото дьарааны булунна. Оҕолор аны билиҥҥи маннык уол мин марайдаан харайдаан астыырбын хочо сөбүлээбэттэр. Ито арааһынай майонез, иеннез игин диэн ол бу Ол иин көрүллүбэт Бартын буккуйаллар, чааны онтон мин сиэбэппин иин туох да инньэ майааччыта элбэх буолар. Мына удук ылаҥын бидиличчи Дьэ чурапчы олох убаһатынетинэн лаатырар. Маны ылан бартын бииргэ буккуйан бэһэбит. Буккуйа буккуйан баран бээ тохтоо манна тахтаахпыт аны. Биир өттүн төбөтүн ыбылы баайан биһэбит. Аны сыыһа баайан биһэн ол аадах. Утун сыыһа баайбат курдук туттубут киһи. Үстү буккуллан ытыллан кини бэттээхэй буолар. Ото духовкабытын төһөҕө бэлэмниибит? Хас градуска? Мин 205 аҥа хаyaаччыбын. Хөп, 205 туруордубут. Тумана бустаҕына будук көппөйөн таккар. Халапаана. Аха. Очоҕуна туохтаатыра. Инне суоҕа иин барта бэйэтиэр буола. Ото бу биһи 205 бу дьэ духовкабытын бэлэмнээтибит. Уонна төһөр буһарабыты уган бараммыт. Отун көрө сылдьар буолан диэн. Бириэмэтэ хуо. Улаханнык бириэмэлээбэппин. Хахалы махалы барта оҕурдук. Хараххынан көрө сылдьан. Хараххынан кэлэ бара көрө сылдьан. Хороҕор бу аһары буһаран биһэр хородон буруорлатан тараарлатан о дьаабы булар. Тону таһаран атын уларытан биһэр түгэннэрин эмиэ бааллар этте. Атын бүлүүдэ булан хаалар. Ат туохтугун атыны киллэрэҥин ириэр охсон буһара буллан. Хепте. Анараңын атын хиге хуо оҥоро буллан. Оччотоматыган ханныгына? Отоматыгайбын таһына арааһына тухтарга кыылларбар сүүллэрбэр. Хата кыылларын ханан абыраммыттар дьэ. Сыта хымара ынырык буолудаан онну читта онну манна буккуйа такыйан аана аҥин ахан нэн. Түннүгү инэрийэн баран. Онтон аны наһаа хайыах курдук буоллахтарына кыратык куолаһан уларыйар былалбаатын. Туаттаах киһиттэн иннен хааллыгыт диэтэхпин эмиэ хаалаахтыылар. Төр аҕыйах сылда хааллын диибин куттуубун. Аҕыйах да сыл хааллын мин асастыырым диэн кыратык куолаһан кэһиэҕирэн ыллаҕына уже бүтэллэр этти. Бары бэринэллэр. Оны иһэн кэбиһэллэр. Это синдер была. Падахыныахтара ди. Оттон ити кулинарный блок устаҕын дии. Ол онуттан ким токуйдаан берери бэйэн токуйдуугун Эй, хантан саарама бэйэм тугу да токуйдабат. Киһибин халаячыбыт Мария Андреевна токуйдуур. Кини биһигини этэргэ дылы хара бастыкы хаҕаланыаҕыттан оттон наһаа үчүгэй хоҕор уолга онньоппута бастаан дьигинэ манна диэн эттэххэ. Миигин туора дьэ иһээччи өлүөҕэ хараҕа көҕөрбүт иҥин тыллаах өстөөх. Ото дьигинэн оннук буола буллам дии. Мин эрдэ эрдэ эппитим экиниэхэ мин ханнык да кырасаабыса оруулугар барбаппын туора тыллаах хобуоччу иҥин ол буһээкэй. Бастакы тугум ол этэ. Уһуллуу. Ити хас сыллаахха? Дьаны 2005-тэн ара хаагаланна быһылаата. Очо быара суохта быара хуохтарга Онтон онтукайбытын хүдэ уһуннук уонча сыл көмүскээн ааппытын ылбыппыт. Оттон биһи дьигинэн олох ачахайдык элбэхтик гастролга сылдьан быара хуохтар ааттарын ыламмыт онтон били мини театр диэн тугу көмүскээн ылбыппыт. Элбэх этибит арааһына эдэр ыччаттар иннэр бары дьэ киирэллэр тахаллар. Дьэ ким хололооҕунан ким олорорунан ким хытыан баҕарарынан буолар. Төһөлбөхкөтө то холбоһуккутуга бу бөлөхкүтүгэр? Холбоһуккутуга билин дааны иһин элбэхпит отуччаҕа чугаһыыбыт уонна ти билин үлэлиир хамсыыр буоланнар уонна ыраах айаҥҥа барарбытыгар транспорбы кыаллыбат буолан дьэ инник кэли уларыйа тэлэрийэ туру быһырыга эн атын киһи оруолун оонньуоххун сөп холобура эр киһи эр киһи генин оонньуур болото чүүчү генин оонньообот оттон биһиги бастаан хороҕор хара макка эр киһи киэнин эмиэ оонньооччу оонньооччу этибит то кэнники айдас бэйэм оруолланным быһылаах дии саныыбын. Моруса дьон уобарастанныҥ? Уобарастаммытым, үчүгэй баайы суоллаах этим. Ону ити туохтууллар киниитин ити акаары бухаары черник манник сирбэппин эдьигинэ мин бэйэм кинииттээхпин адьас олох буоллаахпын ону буолум оттон мааны боҕо була кыыһым уолум маанылар кинииппин айа сөбүлээбэт буолбатахпын адьаһайда сөбүлүүбүн тахсабыт Ону буллан диэти туохпар оруолбар он Оролга ханылатан оннук дьаһаныылар. Бугатын олох абааһы көрөбү хас саҥардаан аайы тугу барда кэтиибин маныыбын дьэ куһаан эмээхин буоллум буолла. Эптиэ. Ото ханна битидэхэн хем биртон дьон herге хем бир аан бастайын Ото бастаан биир тылы хаҥардындааны сразу билэллэр. Хаҥааттан биллибит диэннэр станан кэлэллэр бу нүрүүн Тааттаҕа Таатта улууһугар сылдьыбыппыт, ону маҕаһыыҥҥа сырыттахпытына уруолбутугар оттон ол бэһилэх наада буолла, ону бэһилэх биэрдилэр, Таатталар, Аммалар наһаа үчүгүйдүк көрсүбүттэрэ, адьас махтанабыт. Сылдьар сылдьыбыт аайы оҕордук көрсөллөр, Үөһээ Бүлүүлэр вообще үчүгэйдик көрсүбүттэрэ былырыын. Билигин Сунтаарга бараары сылдьабыт. Оннук. Ыраах туруммуккут. Дьэ, уктун дьэ. Оһохпут олох ылыйда, ол иһин мин кинини манна духуопкаҕа таһаардым. Хас минута турар? Өтө көрө сылдьабыт дии. Көрө сылдьаан. Аһары туохтаан истэхинэ табыллыбата буолуо. Дьаттан. Ото эр дьон төһөр бахтары быара уохтарга? Быара уохтарга иһин бааллар доҕор. Адьас кэлэллэр. Уонна бары биир киһи курдук буолан хаалабыт. Бастаан ааманна тэриллэрбит дьэ быһа уол хоһо кыыс хоһо дьэ итиннэ кииримэн манна быгыман диэн буолар да кэннигэ айас барта хааһы курдук буолаалар. Ону үчүгэй баайдык сылдьабыт, олох бэйэ-бэйэбитин өр көстүбэтэхпитинэ айа суохтаһабыт. Уонна оттон ити коллективынан сылдьан элбэх инбэлиит инбэлиит дьиэтин дьиэтигэр сылдьаммыт кэнсиэрдээбиппит. Уонна спонсордаабыппыт ити инбэлиит оҕолорго. Онон оттон иһин наһаа суола-ииһэ суох сылдьыбаппыт элбэх докторга спонсор элбээтэ. Ото бу театрга хобул үлэлииргэ һин биир бара түн бэйэлэрэ тура дьарыктаах дьон буоллахтара дии. Ону оны түмин хыыспап буоллахпына эһи хорохторгут бэлиэтэр атын деревняҕа олороллор. Атын деревняҕа олороллор. Оны хайдах туруораҕатыттан бу нүмэлэргитин? Дьэ, холобура бачча чыһылаа барыы буолар диэн буолар, онтон бачча чыһылаа кэлин бачча чыһылаа гастролга барыахпыт, уонна барыахпыт иннинэ бэлэмнэнэбит диэммит иһин бир хонук хаппастаах кэлэммит мунньустан олорон, онно хасыадата киһэҥҥэ дылы бэлэмнэнэбит уонна айанныыбыт. Хыана олох эдэргэ бэтэрээнэ буоллаҕын. Дьыбытын ыраатта. Туох эмэ манна киин биттэххин хаалар да хобор дьабылааннаабыккыттан атыннык баран. Это оннук буолар буолар боҕо була били меннере туохтарым бииргэ оонньооччуларым уларыйан хаалаллар. Онно киһи бииргэ оонньообут дьонноруттан хайатааны хайдар атыҥырыы көрөҕүн. Ону били туохха бүлүүгэ быһылаата былырыын. Оҕонньорум оннугар хуопарбыт киирбит эбит, аны бэйэтэ худуоһунньук эбит, гримнэнэн гримнэнэн кэбиспит. Ону мин өссө гримнэнэрэ буолуо да дии санаабат этим. Просто таах туох быһыытынан оҕонньор чэ кэл манна түргэнник диэн ара киирэ кэллэ да. Хаңырбытыр вообще соһуйдум. Бу хайалары ким ким Кадары мода хан ыллым. Хирейин көрбүтүм төр бытыкта, инне кар маан батакта. Катай димин көрбүтүм ол гидимнеммит ынырык үчөйдүк. Нантык соһуйдум кай били улар йоксоруттан кини хуопарын хирейин аяс оннук тэҥэ аянныбыт. Аны нар хуопар таһыр олорон аянначым. Аяны тулуйбаппын олиһин нар нер олоробун. Түүнү быһа кепсете кепсете келен баран аны сыана таққан баран киһини билбэт эбиккин дуу диэн күлэр. Ону хоо хачети эжиин итинник чаа икки чабархайынан көрөр тугу да баары да хоо да көрбөппүн. Оны хороор наанырты программабын көрөбүн, кыдьыкка дылыбына ачыкылынан көрөбүн. Келер нөңү келияктаагы тамнан биһебин оту ара ол өттүттен халаячым атын жи быһыла атын диэте быһылаах диэмэр ан отугайбын усток собун атыны кетек соон чет отуттат диэн кириан Дән түгәннәр элбәхтәр ди. Баһам булла. Дә топа кеппер лох үлән баллана нәрә дә кеппенәрә ата билен биһиге гас реклама тохтобулга барабыт ол кәнеттән жасалгы бүлүләр битен астани хехпит бүгүн биһиге студия битигәр Марустра життер. Күндү сахам сирин олохтоохторо. Мин блогер боларыгын. Меха подпискаланын, онна элбэх лайкта турur. Эти кудук реклама бет түргенник аста, оттон же Марина Николаевна билигин иккис бүлүдө ханныгы. Бу биһигини бары быра хоккудук ханыллар быһылах, быра хоктарда быра хоктар дие. Оны биһи то быгыр бүйөр бого боллакпыт дие. Ол инна бу быры наха хөбүлүбү бары. Бырынан эңин арахы бартын кайыл бухаралар отоллар оны жебин хахалы махалы. Эн итине так турума да тэнне кырба. Өтү береhe раста инне. Лук кырбыбын да чотугар. Кырбы. Лук кырбым. Жаба хама лоха бүлү бар доктамала кухняга. Ытыгы моңун болу да болу. Кырбы болу. Ото хайда ханах бун ытаатар бундаганы астык канада буллады. Оннук. Оттон мажиканы бэң оттон туох иделээхкини. Оту мен бэйэм булланы нар эрде сүлбагы сыл оҕохана туруй түрүллэлээбитим. Уонна кэнники уонта он уонта такаһыл балыһаа дөөлээтим. Оннук. Оттон оата лох эдэр хыджан бу мандык балыһаа үлэлиэм диэн талар билэр этиҥ. Хуох булла ди. Кадах тиийэн хаабыкын балыһаа. Эгэ такаммарамын ону ол сопкоска үлэҕэ киириэн диэх эппиттере бэйэм дьоннору. Бу тугум дойдулаахтарым диир кудет управляющийым диир. Ону очолого хопкос хаҥа саҕаланан үһүс эрэ хылате ол иһин буллана же хопкостан хопкоска көһөр отделениеттан отделение көһөр хаята да онну көрөлөлиэхтээм кудахан иретим. Онтон кергеним нете Татьяна Ильична диэн сааһын тухары маҥаһыҥа үлэлээбит хотунум бар этэ. Ону ол кини айас сопхуоска үлэлээмэ эн кыайбаккын ол бороскуну дааны да ынаҕа да кыайбаккын хотонтон орон таһарыахтара хуоҕа тэрилтээ бар диэн үлэлээ диэн хүбэлээн онтон хайаабытым. Санаторийга Санаторийга тиийдик. Барбытым, Оны прачкалаабытым. Онна кэнники ол балыһаҕа көспүтүм. Икки оҕолоохпун. Хамай улахан сиэним сүббэт үрдүн туолуохтаах, кырам сүббэтин туолар. Хас сиэн баары баатар? Үс сиэннээхпин. Тыы. Бәрі оттон үөрэнэ дьон бахталааты билигин. Үөрэнэ үлэлии хитэллэр. Отто оҕолорун туох дьарыктаах дьону? Кыыһым бардыбыс, уолум тракторист уонна кочегар билигин Бу манна чөрөпчүгэ бааллар. Бу мындаайа бааллар. Кинитин булана дьысаакка үлэлиир. Үлэлиир эрген хажы дьон болот. Оҕонньорум буланы дьоллоох оттон бараахта хуммааты ыадьан бараахтаабыта. Ону те быһыр аны быһыр эргеҥин таһара атыыбата Мария. Көрбүтүн да. Көрөн. Гастролга харыттахпына бир кыз тааттаҕа да. Мин аҕам эйин кэргэн ылыан баҕара диэтээнэ билиэн дии. Ара ини диэтэ да. Мин бастаан оонньуур диэтим ээ. Чебээҥин диэтим. Хантан да киһим арахсан бэт. Онто аны серьезно буоламмарда. Эн ыксаатыҥ. Мин ыксаатым адьас сөбүлээбэт туохпун хайаатын диэтим. Киһини кыһырдарыгын бүт диэтим. Олох бу дьаһакка сылдьар ким Ээ, бүппүт эрэ. Ханта бу дьаһакка? Ким миин кэргэн өлүө? Ото хата то эппит тетта. Ото ол Кыыһа кытта кэлэн эппит. Аҕатыттан баар босхолоноор эппит. Баар олох аҕатыттан олох. Миэхэ көрдөрөөр гынна. Инне диэн абаккын, инне диэн. Үчүгэйбин. Ото баар олох фанаттыыллара буолуо дьэ билигин Ама даҕаны. Социальный ситимҥэ олороҕун диэттэн дэ. Уонна буланы дьэ биһи бу ааспыт сылга бу хата түтүк хата диэбиккэ дуу. Пандемияны сылтааммыт нэдиэлэ аайы таҕыстыбыт сылтан ордук көһүннүбүтэ. Пятница, суббота, өрөбүл кэлэммит уһуллан барабыт кылгас-кылгас Төттөрүтүн үлэ бөҕө буолла дии. Онно халайааччы бу барахсан айыс дьиэтин уотун айыс туран биэрэн онно дьэ хотуннааҕынан хоно сытаммыт дьэ бары уһуллабыт. Дьэ туохтан наһаа махтанабыт бары бары охтарааттарыттан айас наһаа ыныртык кыдьык хайыллар эдэ бээнньи хоноһону билиин хонноруох диэтэххэ эмиэ эйка эбэ. Наһаа сүдү үөрэ онно кэпсэтэбит, ипсэтэбит, онно үөрэбит, көтөбүт. Уопсайынан кэлбэтэхпитэ кыдьык наһаа охтуур эбиппитэ. Аны булланы Төттөрүтүн астына дуһуйу хоннороллоро буолуо. Оннук буолла. Били ханааларын ууран туран биһиэхэ кыһаллаллар быһылаах да үөдэн бу дьаһаныбын эти бэйэм кэнники. Ону ханааларын ууран туран кинилэр биһиэхэ наһаа сүүрдүк сыһаннаһалларын иһин туохпу барыта табыллан иһэр диэханыыбын. Уонна буллана били кыдьаастар, инбэлииттэр ол били туохту көрөөччүлэрбит инстаграмҥа көрөөччүлэрбит хайыыллар махтаналлар. Эһиги биһигини дьэ бу үйэбитин уһаттыгыт диэн кыдьыктанну буолубут да. Оннук Ким эрэ өһөбүлүө, ким эрэ өһөбүлэбэт буол. Аны онно мээнэ уопсай массыынанан айаннаабаккын. Кэлэбити бартым арааһын эйэдэ. Биир кыспы кэргэнин массыынатынан уоран эбэтэр эрдэ, эбэтэр хойут айаннаан чоҕурдук уопсай массыынанан айаннаабат курдук буола сатаан кэлэбитэ. Барта кыһалка. Албас бөҕө буолла. Аны наһаа дьэ ол маҕаһыҥҥа иҥэ суксуруннаһаа дьыбаккын элбэх буолан Ону дьэ барыта быраабыла. Аны туохха болтоҥолорго таххабыт. Наһаа сүрдүк дьэти болтоҥолорго наһаа махтанабыт. Болтоҥолорго уолаттарбыт бааллар. Чэ уолаттарбыт уолаттарбыт Отun миһини кытта хаастыы булдун. Оттоннук тэһин би бэймээтин уолаттар кыгыттар дэһэр булахытте. Былырын наһаа сүрдүк корпоративтаахпыт халаячыбыт подарок биэртэлээбитэ барыбытыгар. Аны буллана биир чороон Ганя диэн киһи чөчөлөгэ барыбытыгар чороон бэлэхтээбит. Айас ынырык үчүгэй оҥоһуулаах хахалыы. Бэйэтэ уһанар. Бэйэтэ уһанар эбит. Аатыгар даҕаны баар эбит чороон Ганя диэн. Мээнэҕэ чороон буотах буолаччаҕына. Ото чороон Ганя диэн. Ол чороонуҥ орорун иһи чороон Ганя. Атын чороону өйдөмө. Мин ол бэйэм Мария о мини чороон кудук быһыылааххын таһаалааххын. Баха ханна аня бар диир буллар мен. Оны чече дьиэ диэтээнэ анун диир буллар ханна барыккын. Халаячым буллар. Хороор мин итини көрбөппүн эдьигини. Тоҕо? Кэтээбэккин да бэйэ? Кэнники кэнники көрөр инибин сиэним этээччи. Эн манны гыннын инни гыннын диэн. Сиэним көрөм кэпсэ. Ото дьонуҥ хайдах ылыналлар инник ити уобарастаргын? То арааһынай была уол уол хайыр туота барта эннере туохтуугун диэн хайыр өбүлээбэт. Оны кинитим хырыттын хырытыннаралларын тухары хырыттын диир. Оны уол этэргэ дылы Хыдьарым аҕыйахта хаалбыт. Инниктен кэбиһэҕин оччоҕуна эмиэ көҥүл ылан биһэҕин. Оннук буолумна. Дьиҥ хаанан көтөх. Олор бу сылын сылын саҕан лобоп булан диye. Айас айас ахсааны бар уоһун булу бар биэс булу. Бар бир ый бул. Уһуннук барарыгар оттон бир. Бар неделя бул. Бу едээн оннук эрэ буолбаннарта. Чахчыттан мэһэнэхпэр Билин наһаа олохпут туохтаата. Наһаа уустугурда быһыылаах. Били урут Нобика бэтэр этэ. Ньоҕой сахалары күллэрэр күллэрэр өссө ыарахан диир Оннук хайа баҕар ото били жанрдардааҕар ытатар түргэн дииллэр, онтон дьэ күллэрэр баһаам ыарахан диэн этэллэр. Чахчы тону бу кэмҥэ маннык кэмҥэ били дьон дьиэ хаалан олорор кэмиттэн хайдары туохтан эрэ аралдьыйан, күлэн-үөрэн. Оннуге. Элбэхтэ күлэхтэн оттомно чахчы толохторо хуурбуллаачы. Оннуге. Бэйэҕит оттон хобу көстүүһүлэргит төһө күлүлэхтик аһалар хобур биир нүөмэрэ туруораргытыгар олох билимэнник сып-сап ылан туруоран биһэҕит ту эбэтэр олох бастаан бэйэҕит үттү күлэҕит ту. Ээ хуох күлбэкин күл диэтэни күлэр буллан дии халайааччын күл диэтэ күлэт ытаа диэтэни онно тыахпын хөп булла. Уобараһын маннык диэн этэн биһэр онтон таһаарар була. Онтон нүөмэргитин туруора сылдьан күлэн кэбиспэккит да бэйэҕит. Күлүөххүн да онтон он те онно иккитэ үстэ эмиэ уһуллуоххун хөп. Онтон быланы уже тебээ бу наһаалаан эрэбин диэн хин бэйэр туу оҥостор булан дьон үлэлээ дьоннор үлэлэри ыксыллар хайыыллар барааччы барыан кэлиэм наада була. Ону эн ону хымыйынан артыстыы олорорун эмиэ табыллыба. Бэйэн эрэ буолбатах булан аттыыр дьоннор бааллар оны көртөн эмиэ токуйдуоххун наада була. Дьэ. Ото Мария Николаевна билигин бу быары хохтаргыттан арыйы тэйдэххэ бэйэҥ оттон оҕо сылдьан төһө хобуринник көрдөөх оҕо тигин. Наа мэлигетим да наа мэлигетим муна наатылла. Мин оҕолор билэбэттэр тегынан барахин уопсай тылы булар этим да. Бигэ төрөбүт 11 этибит. Оны икки оҕо тимненен оны ударник өлөөнө диэн эбэбэр иитиллибиппин. Инньэ хүдэ дьаһаллаа эмээхсин бабыс эбээтэ. О командатынан хайааммын айас үчүйдүк чосуллубуппун быһылаах олоххо. Уонна үлэҕэ сыһыардаах үлэҕэ сыһыарбыт туттунууга хаптыныыга түгэнник хибилигин баччаа кэлээн диэтэр мин барыта бэлэм буолабын. Оннукка үөрэппит киһи тон мин эбэм буолар буолла дии. Аҕам буоллаана айас этэргэ дылы эмиэ бэйэбиттэн бэйэм эрэ хаҕа киһи буолла дии. Уонна икки биэрэстэлээхиттэн те биэрэстэлээхиттэн хаҥата иһиллэр улахан киһи улахан хаҥалааҕа диссе. Ону үчүгэй баайы аҕам дьоллоох наа үлүлүөтүм аҕабын наа охтубун ай ыта киирэн наа табаппын. Ону Иньэм быллана Тааттаттан төрүттээн үнүрүн бараннар ол туора күлгэ бара сылдьыбыппытыгар төрүччүбүтү уһуруттаран хаалбыттара үһү дьаһаллаах үчүгэй баай глобалаахтар эбит айа сразу төрүччүгүтү уһуруйун диэн булла ону уһуруйан хаалларбыт төһө билэрин мунна буллана онто ол оҕолорго кыраларга били маамаҕар көмүлүһөҥүн кыралара халайан үлэлэтэн итиннэ бар манна кэл диэн ол оннук туомпэнэн улааппыппын быһылаах ол туохпун пока бу 60 така сыл дьэ мин 60 сыл дьэ кэл наһаа төрөөбүтүнэн дьаһайбатах буоллам сибиэспиттэн мин дьаһайбытым буолуо 60 сыл дьаһайан кэллим бииргэ төрөөбүттэрбин наһаа үөрэбин дьолло этэргэ дылы кинилэр бары оҕо уруу дьиэ кэргэн дьиэ кэргэн сиэн уруу боҕо буоллулар ону этэргэ дылы кинилэр миэхэ күн аайы аттыбар сылдьаллар Наһаа үчүгэй. Дьоттон биһиги бу барытын олох солуомалыы быһаммыт биир иһипит ол иһиппит мааны. Дьэ бу маны туохтуохпут быарынан депи буккуйан таккыйан дьон оҥоруохпут. Дьэ быарынан буккуйан биэриэхпит. Маны масарылыыбыт. Онуттан бу биһиги маринованны оҕустун туһанныбыт ти. Билигин бу барытын буккуйамы салааппыт бэлэм буолуоҕа, онтон билигин саха телевидениетигэр кып-кылгас реклама тохтобул. Тугу рекламабыт ааста, оното рекламабыт кэмигэр биһигиттэн бу биэрэспитин, быарбытын, луукпутун барытын бу оҕурсуутун барытын бииги тутан баран бу маннык буккуйдахпытына. Дьэ дэ буккуйа турун. Мин мала манна быппа оҥорор оҥорору көрдөрүөн. Ньыманы. Аһайбыт суоратылаҥын просто кутан биһээн. Адьас аһайбыт суорат. Туохтааны мин хахалы-махалы барыта худургу ону маны туга хуохатте. Ону маны тоймой кутааччы буох. Хаахар да хатана да куппакын. Бу сгущенка кутту. Томатикан ола бэйэтэ бэлэм хаахардаах бу. Тухтааттаах. Бу кутан бараҥын. Санаан ууран туран ытыйаҕын. Ту ас астыгар оҕо дыга. Ханааҕын ууран тураҥын астыгын, иэйэн-куойан. Оччоҕуна эрэ туон барыта табыллар буолла дии. Таах мээнэ ону маны токуйдуу иэйэ-куойа таа кута иһиммит турдахына ханта табыллыай. Манны дьоннор биир сукка туруораллар. Э, сир буола хатun разы да иһиэ Отоннук. Хаһытаабат буолар Ону ким дааны хайаабат. Онно буоллана. Те буддук биһи үчүөбаатык иһэбит худургу. Маннык үлэлээх хамсаан кэллибит. Биһи Айанны дьоннор хин би ханнара хин биэттин түргэн тарҕан туттунуулаах буолуоххана. Нятон оннук боо булла ди. Олон манны буккуйа тураҕын санаан уран тура. Уонна буллана же отоо биһи айаннырбытыгар өссө администратордаахпыта. Аял Петрович диэн Мария Андреевна уола ба. Күүс кеме буола. Ол кэнники биһиэхэ вообще урукаттан оҕо дээтэн эрдэ киинэ уһуллар этэ. Быстах киинэлэргэ уһуллар этэ, онтон билигин улаатан этэргэ дылы бэйэтэ туох да дьаһайдаахтык биһигини салайан дьэһдьэр. Бээ дьаһада Мария Андреевна диэн барда. Өссө өссө туохтаах кини курдук көрдөхпүнэ манна манна диэн эттэххэ. Олох туоҕа сразу итэҕэскин сразу этэр. Онон манан эргитэн урбатан хайаабат. Эн Мария Николаевна быһырга дигэргин эппэтин. Мантыкайкин туохтаабатын диye. Оннук этэллэр үчүөйэ. Көннөрөн иһэр. Көннөрөр буллан хата ол үһү дигин туохтаабаккын ханан эрэ иккис үһүс киһинэн эттербет. Прямо хааман кэлэр дааны итирдик хайыр. Бастаан өссө туох күлэ-күлэ кэлбитэ, ону туох кэллээ диибинэ. Отуга мин итэҕэспин этэр эбит. Онно хадара хайаабыт быһылаах. Инньэ диэбитэ бэйэтэ. Хадара бастаан баар өһүргэниэм ыһыллан туруо диэтэ дии. Бутта. Отомор уусаҕын санаатаҕа дии. Улахан улуу дьаалы өһүргэнэн аны букатын иэдэйти диэбитэ буолу. Ону буллана кини шөй батак аккуратно били туохтаах киһи курдук. Үөрэхтээх киһи оҕордук буолар булла. Бу наһаа сүрдүк олох буспут тибэ. Наһаа сүрдүк оо абакка мини хиил оббу киһи бар ини. Ото билигин хийбит кожа. Тут бэт тохтоо. Дьэ амсайарбыт чугаһаатаҕа дии. Дьэ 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 дьэ. Маннык айас туохтуугун иэйэн койон тураҥын ытыйа ытыйа тураҕын. Ол кэмҥэ быһан хаддары булуохта туман хадахана бу пакет иһигэр хийбит ту. Ыты быһыахпыт була дии. Хадахтаах мэне. Пакетын аҥаардыыбыт. Аҥаардыыбыт тэһэбит. Хөп. Тэһиэххэ батта. Дьэ. Оны олоҕа тиийэбин. Аа, чүдүк бэйэтин олох туга амтана тиийэн кэллэ, абытай да бытай. Дьэ, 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 дьэ. Били олох улууһун кытары тэҥҥэ буспута олох. Оһуобай дьэ. Таатта оһуобай буолла. Мин итинни оту арааһына оннук маннык переһи тойум мою ол бу ти кэриэскэй китайскай астарын төрүт саарама куппаппына. Олох сахалыы махалыы олох Туу кытта бу туох буолла да биттээди. Наһаа сүрдүк буспут бу. Олох бу маһарбыт бу. Бу матыкам да табыллыбыта буолуо дии саныыбын. Ото мен аппарара хукката хуга иһэр буолбут була. Иһэр гынды була. Ааттаах. Бу Мм, Хата бэйэм иҥсэрим бардым диэн. Доттон иҥсэр иҥсэриэхпит төһүн биэр хас биирдииттэн биэригэ манны көрөөччү дьэ эрэйэллэр. Дьастаабыттара хайдах буолар эбит диэн олох. Сиэтэбит да чону ол кинигэ. Ото бэйэбит сиэбит. Бэйэбит сиэбит. Бэйэбит сиэммит дьоҥҥо көрдөрөммүт дьэ чахчы олох ааттаах ас буолбут Үчүгэй аса биттиэбит диэ. Били олох Маруса олох астаабат буолбатах. То мен дьигинэн астаа онну тинар хатаабак курдук көрдөрүн. Көрбүтүн да бидим этэ. Көрөн буллаһайна. Чону олох хатаабат. Нар көрөбүн ону. Онтон мата кэннигэ аанчыгын бугаты бычыкайык сылчы суона галам бите батта. Дьэ, онтон биһиэхэ олох барыта олох тото хана бар буолан билигин дьэ Мария Николаевна билигин биһиги бүлүүдэрбитин амсайыах. Дьэ. Чэрэ Марусоттон биһи дьэ убаһабыт этин бугуду наһаа чүддүк олон оҕуруот аһынан эмиэ киэргэтэн бистибит. Дьэ. Ону там сайыр булахпыт. Өтө кутан биэрэбин диэн. Аа, ылбаппыт дуо? Ээ, биэриэххэ бу. Дьэ. Наһаа чүдүк наһаа. Бу халаатта кутабын да Дьэ, иннэ гыныах. Мен би барытынан хамсайан биһэр баппыт. Дьэ. Уонна тугу хаабыт этин баарын учебатык бу ти иһиппититтэн о духовкабытыттан хостооппут ти. Шүө баты буһар этини. Тахсытын бээтин тугар быстаҕына Адьан аһаа чуйабыт ти пакетин туох диэни? Ким эрэ диэн ааттаах үчүгэй туох. Ким эрэ диэн ааттыыллара буолуоттан мин тааханна халапаан диибин. Аны билигин буланы бу быыппахпын кутабын. Дьэ бу манна туохтаах. Наһаа үчүгэй маннык буспута бэйэтин тугар буспута олох наһаа наас буолар. Мин эйиэхэ мана күлүүкубалыыбын дуу, моонньоҕоннуубун дуу, сугуннуубун дуу. Моонньоҕоннуубут. Моонньоҕоннуубут. Ыйыта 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 иһин дьону түктүөххэ булабыт да. Уонна мустуугун да ти. Мустуубут уонна. Шаргынан. Быара хуохтар быардарын иһэтим дэ. Чө, аны не дьэ. Биһи быара хуохтар наһаа элбэх тугу бүлүүдэни астыыллар биһи туха гастролга барабытыр оҕол үрдээн астаан кэлэллэр Уонна дьэ тобу тураллар дьэ. Хаамай хөбүлээн астыыраһым, иэйэн куойан санаабын ууран туран астыыраһым. Алаадьыны кытта баахла. Саха киһитин сиэринэн. Саха киһитин сиэринэн. Уонна оннук маннык он астарын улаханнык биһирээбэппин. Чаттан Марусова тутуманна бу манна астыырын ааһан бэйэтэ эмиэ олох кэһиилээх кэлбит. Чүөдүмэнэ билэн олох хас биирдии көрө олорор дьон ымсыыра буолуохтаах. Ас арааһын барытын амсардын диэннэр. Хаса олох хоҕуруу дойду куту муустуур ине эбит кинилэр. Бе бе хоҕуруу дойду диэбиккэл бе кита Кытайга барар дьуппу быара хоқта. Онно баран эмиэ кинээ хыллыбыппыт. Наһаа чүдө дьуппут олох. Ону Мария Андреевнабытын кус оҕотун курдук бары биирдии биир өҥнөөхпүт булкалаахпыт. Быара хоқта диэн суруктаах кэлиэ. Онно да эдэ хайахан ынырык үчүгэйдик көстөр этэ. Дьоққо булан ылабын диир этэ хата. Кимнээн үчүгэйдик булан ылабын. Ота көтөрдөрүҥ олох хара баһаан булахтара. Ынырык булан. Олох бу Мин айасым. Төбөм үнтү ыалдьан. Ону аны биир үүт үчү бэйбит артыска бу курдук мөрөнөбөн Биэрэ Семеновна диэн чүөчэбит курдук чүөчэ турар эбит. Ары маһыҥҥа киирбиппит. Хахаарап куолалын били оҕонньорум куудура баттах. Иккиэн маһыҥҥа киирдибит. Онно киирбиппит арай Биэрэбит бу турар эбит. Хаҥарба. Биэрэ, привет. Ты Биэрэбиккэ кэлли. Ыҥыран көрөбөн оба хаҥарбат да. Тыты кысылаатым сиппит аҕай дии аймахтарым көрөн дии кытайдар курдук диибилэр. Утугайбыт да дии кэлэн баран биэҕэ айас тугунан кутан испэтэ да. Олох соһуйдум да оны этэбит да. Түлүпүөннээх буолан баран устан ылар иҥин диэн баар буолбут. Буолла. Утугайбыт буолан олох биэрэ копията сылдьар курдук. Кычы кытайды. Аны туган была хайыы была дии. Били гостиница хомука кэлэн Мария Андреевна эттэ хомунан такаат айыс бардын тугу да хаалларбаккыт тугу дааны киттиппэккит диэн бардын чүйдүк ону видеокамеранан көрө олороллор олох ону маны хайабакыт диэн буолла һэ ону дьэ баһаарына Галялыын биир хоско түстүбүт ону арай мин дьэ малба хаалан аһарыттахпына түлүпүөн кэллэ били хостору түлүпүөннээбиттэр ону дьэ мин ойон тиийэммин домашка түлүпүөн курдук ыллым ала иҥин боол ыллым отука маре кытайды ой хаба тутан истим хэ Оны Галюбун ыҥырабын кэл диэн мин оны киһим был душтаным о бу барары келер тахайан даҕаны суунан бирээн үчүөҕай чыл түгэн таҕысты онто хаба тутаммар төттөрү уурам истим иккистээн эрийдээри чунчан боолу мин буланы айыс хатак да буолуохпун билбэппин диэм дүн көрөбүн аннын көрөбүн туох да туһа таххыбат ой я я эҥин диэн көрөөхтөөтүм миннэтим айыс кытайды хаҥарамман тохтообот оны соседка хостон ол бэйэм тап тугун бииргэ сылдьар биэрэ хэминем кытайдаабыт эбит чунчан боҕону түһэрбит аччахайдаах Бу куйбутуҥ аанньаттан дьээбэлээтаҕа диэ. Дыгы тугаттан биһиде көрөөччүлэби бу курдук олус үчүгэйдик минньигэстик эһиги эмиэ бу күннэргэ астаныаххытын сөп оттон Мария Николаевна отутан Уосайна хахалы астан аһыахха наада. Бу маннык хахалы ас бэйбит төрүт аспытыгар төлүннэхпитинэ өйбүт санаабыт уонна доруобуйабыт тупсуо дии саныыбын. Дьэ оннук онуттан Паниканы ыҥырыыбытын кэлэн кыттыыны ылбыккара эйиэхэ махтанабын онуттан дьэ түмүккэ көрөөччүбүтүгэр баҕаһана. Баҕаһанан диэн оттон адьас ханаатын уран туран көрөөрүн, көрүн биһигини подписчиктар өссө элбээтиннэр уонна буллана туох диибиний. Ото доруобуйаны үөрэнээччилэргэ эдэр баҕайы оҕолор сүрдээһиҥэ эрэллэр эбит. Үөрэнээччилэр үөрэххитигэр, үлэһиттэр үлэҕитигэр үрдүк ситиһиини главное дьэ кыдьаҕастар үйэҕэ туһаатын, доруобуйаҕыт тубустун, өссө күлүн, хайда эрэ тон биһиги иһин эмиэ туохтаан хомуллан имиллэн хаҥаттан хаҥа күлүүлэри таһааран иһиэхпит диэн бэйэм ыра санаалаахпын. Дьэ, наһаа үчүгэй. Уонна эйиэхэ эмиэ баҕарабын булла дии. Үчүгэй баайы ыытар уол эбиккин бата бүтэ көмөлөстүм. Мин наһаа куттаммытым айа. Хап-халбарас була ханды бута киириэппэр төрүт эппэ кэлээй били тардыас студияхтары кэлээй була хаабытым онтук кычык үчүгэй бааты ыытар эбиккин. Ону эйиэхэ эмиэ махтанабын. Ото чахчы даҕаны билиттон хас биирдии киһи буттан эн үтүө санааларгынан туна Мария Николаевна блогер буолан бүппүт эбиккин. Оло подписчиктарын ханан баран барта кыбыта сылдьар эбиккин. Онуттан ити курдук айар тыынча буолла. Ити бар де. Миэнэ онтон оло Оло тиийбэт. Ити бар. Онуттан Мария Николаевна бу курдук айар үлэҕэр эйиэхэ ситиилэри, онуттан эйиэхэ эйигин эрэддээн бу дьиэ кэргэҥҥэр уоннаттан биигир өлии айа тута сылдьар дьоҥҥор эркэҕэр театргар дьэ эйиэхэ айар үлэҕэ тиэстиһэр уонна доруобуйаны баҕарабыт. Онтон биһиги манан асчыттар биэриибитин анал таһаартын чурапчыттан түмүктүүбүт уонна онтон эһиги сандалыгыт өрүү бу курдук сахалыы аһынан баай буоллун. Билэбин! Минньигэстик аһаан.